Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Michał, a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Naruto. Tak, to właśnie bywa. Udajemy się teraz na kolejne miejsce, gdzie prawdopodobnie będziemy walczyć. A z kim? Domyślam się, że to będzie jedna z tych. Dokładnie o to mi chodziło. まさかお前と戦わされることになるとはな。ナルト、久しぶりに会ったことになるんだろうが、死んでたんですぐな気もするな。少し変わったか。まあ、これが、これってば、キュービのチャクラをコントロールしたチャクラモードってやつだってばよ。キュービの力をコントロールしただと。まさかここまで成長するとはな。俺の弟弟子だからな。思った通りだ。なら憎しみは克服できたってことだな、ナルト。おう、兄弟子のあんたが教えてくれた痛み、 B のおっちゃんとの真実の滝での修行や、父ちゃんや母ちゃん、とにかくみんなのおかげでここまで来られた。ナルト、お前に聞きたいことがある。そういや、俺もあんたに聞きたいことがあったんだ。話はそれくらいでいいでしょう。君たち二人の力があれば、ナルトは手に入ったも同然。さあ、そろそろ始めてもらおうか。え、まだ喋ってんのに。後ろで操ってる奴の言いなり。タイミングなんて関係ない。Okej, zatem będziemy zaczynać, tylko dajcie mi minutkę, ja sobie uzupełnię poteczki. Oj. Aha, tych jeszcze nie mogę używać, spoko. Potki zawsze spoko, tylko momencik, jeszcze gdzieś tutaj na czak. Dobra, w sumie może być i wybuchowa bomba. Więc idziemy. Z kim pierwszy walczymy? Domyślam się, że z Itachim. A jakże inaczej. Itachi w wersji Edo Tensei. Nie cierpię tego wykonania Itachiego. O ty. Co ty tak uciekasz? Bohaterowie bardzo ciekawie są, podczas walki rozmawiają. A ja już nie mam drewna. Nie. No, gdzie ty uciekasz mi i tak? Nie pozwolę ci tak łatwo uciec. Jesteś mój. Piękny kombosik. Ale i tak mi sporo życia zjechał. Nie spodziewałem się, że aż tyle dostanę po mordzie. Jedyny taki minus, że nie możemy użyć w tym trybie, jak jesteśmy Ultimate Ataku. Bardzo żałuję tego. Chciałbym zobaczyć, jak w tym momencie Ultimate Naruto by wyglądał. Gdyby tylko była możliwość, ale tej możliwości nie mamy. No, podejdź Itachi. Aj. Musiałeś akurat tym. No. To było chamskie. Killer. No. Itachi. Anta ni wa mada hanasashi ikenai koto ga takusan aru. Tak, tak,
Dobra, jedziemy dalej. Ja opierdzielamy się. Z racji tego, że w piątek nie było odcinka, trzeba dalej tutaj nagrywać. A tak myślę, że już w tym tygodniu, co teraz będzie, skończymy grę i zabierzemy się za Saints Row 4. Przy dobrych wiatrach oczywiście. Bo to różnie bywa, trzeba mieć warunki do nagrywania, żeby nikt ci się nie wpieprzał. Itachi, anta wa Sato to Sasuke o mamoru tame jibun o aktou ni misekake shinda. Anta no kurushimi mo kakugo mo Sasuke wa rikai shite iru hasu da. Demo Sasuke wa anta no ishi o ukezugu dokoro ka konoha o tsubusu ki de iru. Sore wa daisuki datta aniki o kurushimeta Sato e no tomurai gassen no tsumuri nan da. そのことを里の皆は知っているのか。カカシ先生とヤマト隊長は一緒にいたから。でもマダラの言ったことは確証もねえから。カカシ先生に口止めされてる。他のみんなは知らねえと思う。ならこのことは里の皆には決して言うな。名誉あるウチハ一族に変わりはないのだからな。それとサスケはお前に任せる。タナからそのつもりだ。やはりお前に託して正解だった。さて、どうなる？同日で元に何かしたのか？なんで俺の口からカラスが出てくんだよ。そういや、あの時先ほどお前はサスケを兄弟のようだと言ったな。ならばもしそのサスケが木の葉を裏切り里を襲ってきたらどうする？お前にその力を渡しておく。お前のだな。何をしたんだ？うまくいった。うまく？ああ、そういうことか。何がどうなったんだよ。安心しろ。もう俺は操られてはいない。敵の術の上に新たな現実をかけた。よって江戸天聖の術は打ち消された。木の葉の里を守れという現実だ。え？そのカラスは俺の万華鏡シャリンガンに呼応して出てくるように細工しておいたものだ。もしもの時のためにな。どういうことだ？本当の力、永遠の万華鏡を手に入れるためにサスケは俺の目を移植すると踏んでいた。そうなった時、移植した俺の目に呼応してお前からカラスが現れサスケに現実をかける、そういう手はずだった。そういう手はずって、でもなんでそのカラスを俺なんかに。お前はサスケを兄弟だと言った。だからこそサスケを止められるのはお前だけだと思った。少なくともお前なんかよりあいつのことを兄弟だと思ってるからだ。あの言葉だけで十分だった。俺以外にサスケを信じてくれる者がいる。お前の瞳に嘘はなかった。お前は信じるに足る人物だと分かった。安心して弟を任せられると強く感じた。だからナルト、お前に託した。イタチ、俺を信頼してくれてありがとう。でももう心配ばかりしなくていい。あんたは里のために十分すぎることやったじゃねえか。あとは俺に任せてくれ。弟はお前のような友を持てて幸せだ。イタチは使い物にならなくなった。だがこちらには君がいる。見せてもらおうか。陸道仙人の力、伝説の輪廻岩の力を。
で、これからあんたは…俺様のチャクラ…すまない…体が…勝手に…あれって…全盛期に戻ったか…ナルト…今の俺を放っては危険だ。早く俺を倒せ。分かってるってばよ。イタチ。ああ、俺もやる。行くぞナルト。イタチ。Dobra robota. Będzie trzeba potem skopać dupsko Kabuto za to. Ale to oddzielną drogą. My się teraz musimy zająć Nagato. Domyślam się, jak ciężka bitwa będzie... O ty! Domyślam się, jaka ciężka bitwa będzie mnie czekać zaraz po tej. Więc mam nadzieję, że to nie jest ta bitwa, w której myślę, że będziemy walczyli z pięcioma kagami. Nie. Czekaj, właśnie to jeszcze nie ta. Ej, wybaczcie, ale już dosłownie nie pamiętam, co tu się dzieje w tej grze. Ale mam nadzieję, że to nie będzie ta bitwa, o której ja myślę. Z tego co jeszcze wcześniej będziemy walczyli wszystkimi Kage. Dopiero potem Madara. Nagato nie jest jakimś zbytnio wymagającym przeciwnikiem. Ale jak widzimy, daje mi trochę w kość. No, ale patrzcie, jak on trafia z tym, żeby mnie odbić. Kończy go to? Nie. Itachi, mogę prosić? Czy co? Co on robi? No. Poszedł Olender. Nagato. Tylko B. Dobra, w sumie niech będzie, bo i tak trochę labiłem w tej walce. Ale... O kurde, nie. Co tam się teraz wydarzy? ナルト、俺は師匠のところへ戻ってお前の物語を見ておくとするよ。お前なら最高傑作の物語を作ることができる。なんといってもお前は俺の弟弟子なんだからな。平和への道、最後まで進んでくれよ。ナルト。じゃあ。ナルト。大丈夫、ナルト。おっちゃんこそ。丈夫が常識、この俺は。この江戸天とかいう術、気に食わねえ。戦いたくねえ人と戦わされる。早く終わらせねえと。こんな戦争。俺の手ですぐに終わらせてやる。俺の手でか。ああ、さっき言ったはずだ。任せてくれって。この戦争は全部俺一人でやる。一人で無理をしようとするな。いや、全部俺が引き受ける。それが俺の役目なんだ。お前は確かに前とは違い強くなった。力を得た。だが、そのせいで大事なことを見失いかけてもいるようだ。え？いいか、よく覚えておけ。
お前を嫌っていた里の皆がお前を慕い始め仲間だと思ってくれるようになったのは、お前が他人の存在を意識し認められたいと願い一途に頑張ったからだ。お前はみんなのおかげでここまで来られたと言ったな。力をつけた今、他人の存在を忘れおごり子に執着すればいずれマダラのようになっていくぞ。どんなに強くなろうとも全てを一人で背負おうとするな。そうすれば必ず失敗する。お前の父ミナトが火影としてあったのは、母クシナや仲間の存在があったからこそだ。お前の夢は確か父と同じだったな。なら覚えておけ。火影になった者が皆から認められるんじゃない、皆から認められた者が火影になるんだ。仲間を忘れるな。ナルト、俺はイルカってのと約束してんだ。大体お前を守るってな。一人じゃ行かせねえぞ。そもそも確かに俺が何とかしなきゃダメなんだって思い込みすぎてたかもしんねえ。今のお前ならばサスケを止められる。弟を頼んだぞ渦巻ナルト。ちょっと待ってくれ。今のあんたも直接サスケに会える。今度こそ。いや、俺は一人で何でもしようとし失敗した。今度はそれこそ仲間に任せるさ。どこへ行く？俺にはやるべきことがある。お前たちとはここで別れる。イタチ、キラビー、ナルトを頼む。アウイヤオ、俺たちも行こうぜ、ビーのおっちゃん。なんだここは。ああ？てめえは二代目土影？それに雷影も嫌がんのか。なんでこんなに敵同士が揃ってって。いや、こいつは知らないな。俺は四代目風影。四代目だ？俺が知ってるのはもっと前の代だぞ。わしはお前を知っておる。確かジトンを使い砂金を生み出せる唯一の男。俺もあんたたちのことを伝え聞いている。武勇伝もその特徴もな。風、土、火の三つの性質を一度に使うことのできるジントンの二代目土影、ムー、スイトン、そして広範囲幻術を得意とするホオズキ一族、二代目水影、そして強靭な体、最強の矛と盾を持つ三代目雷影、いずれも歴史にその名を刻んだ強大な力を持つ偉大な忍びだ。二代目、三代目、そして四代目までも揃うとは、一体何が起こってんだ。これは二代目火影の卑劣な術だ。死者を黄泉から呼んで縛る。お前らをここへ無理やり口寄せさせられた。くそ、だからこうなるってのか。くだらねえ術使いやがって。レダ、さっきから二代目火影を探しているがどこにも感じない。感じるのはここより少し先。この新顔と同じチャクラを感じ、それも大群と共に。俺と同じチャクラか。ならそこに。この戦場、わしも戦うことにした。重い腰を上げなくても良いものを。はっ、上げさせたのはどうしよう。あんたたちはいつ己を捨てた。いつぞや捨てた己をここで拾う。そろそろだ。じゃあな。向こうの準備はできているようだな。田里の者ならともかく、地里の忍びと戦わされるのは忍びない。そう悲観することはない。
里の子たちは成長し、先代のわしらを超えてくれるはずだ。ならいいがな。お久しぶりです、ムー様。随分と長生きしたな、大野木。陣頭のおかげか？ガーラ、お前がいることは予想していた。だが、まさかこの大軍を率いる器になっているとは。視覚の力を使い、奴らを従えさせたのか。そいつはもういない。俺はもう父様の作った陣中力ではない。何？あなたに六度殺されかけ、その度にあなたを恐れ、恨んできた。だが、今はもうあなたを恨んではいない。あなたがやろうとしたことも理解できる。俺も風影となった今、里を守るために里への脅威を排除するのも長の役目だ。うん、風影になった。お前が？バカな。俺の知っているお前にそのような価値はなかったはず。それだけではない。忍び連合軍戦闘大連隊連隊長じゃぜ。やはりそうか。各里のあらゆるチャクラ系が感じられておかしいとは思ったが、忍び同士連合を組んでいるとはな。だがお前は資格を入れる器としてこの世に生まれ落ちた。だが暴走を繰り返し、誰からも信を得ることができず、ただ闇を歩くだけの、俺にとって大した価値のない存在だったはず。この江戸転生の術、少しは価値のある術だったかもな。もう一度お前の価値を俺自身で確かめてやる。いずれも影を名乗った強者たちじゃぜ。分散させ、かっこ撃破を狙うしかない。ムー様はわしがやる。陣頭を止められるのはわししかおらん。俺は父様を止める。その間、他の影は連合の忍びたちに止めてもらう。そしてどちらかが手すきになったら、他の影の元に急行し、相手を殲滅する。それでええじゃろ。まあ、とはいえ何よりもまずは目先の相手でドジを踏まんようにせねばならんがな。始めるぞ。